Lugares más raros e increíbles del planeta. La bahía de Commonwealth. Es una bahía de 48 kilómetros de largo a la entrada entre Punta Alden y el Cabo Gray, en la Antártida. Figura en el libro Guinness como el lugar más ventoso del planeta, con vientos que superan regularmente los 240 kilómetros por hora. La población de una colonia de pingüinos Adelia se ha reducido de 160.000 a 10.000 desde 2011. Un iceberg gigante del tamaño de Roma se atascó, y la colonia ahora está efectivamente sin salida al mar.